Ya queda más apretado y extensivo el implementación de leyes ahora del PNP, cuando sinta como líder de la nación el presidente Rodrigo Duterte. Como parte del responsabilidad del PNP na di mga AOR, el implementa con el leyes del gobyerno lokal o ordinanza. Ese mga pasaw meses, bien notable el mga pulis na mga kanto'y kamino del centro del pueblo para de este lang. Asigun con el portavoz del Zamboanga City Police Office Chief Inspector Ellen Galvez, ya aumenta sila 4 ora el duty del di mga office personnel cada día y este entendido para bisya con el mga violador del Jaywalking Ordinance number 248 y Ordinance number 241 o el se llama Sidewalk Ordinance. Para man-implement lang gayot LD aton mga city ordinance like LD aton mga office personnel, tiene sila 4 ora extra duty apuera. Y LD ila mandato ali is bihila gayot. Admitido el PNP que como ya queda hina el la campaña del más temprano, pero ahora mas kinway mandato el City Hall, sila ay kuhi con el makien cross na camino na nuay pedestrian lane. Jaywalking is one for the safety, of course, del di aton mga of course, el di aton mga pedestrians, and more on the illegal vendors also. Necesita gayot limpia kita illegal vendors na mga sidewalks. Na di ila record este lang semana, ya abahan na 50 persona el kung quien sila puede kuhi, ya viola con el jaywalking, mientras konsentrado también sila kuhi con el mga ventero tausa con el sidewalk ya. Asigun na PNP, ya pidi sila representante del City Treasurer's Office para pone mismo na opisina del Zamboanga City Police Office para cobra multa de 100 con el mga violador. El PNP ahora ta esperanza pa también con el resulta del amendamiento del Local Traffic Code na konseho lokal. Este para asi subir na 500 el pena del mga violador del ordinanza. Albert Luna, Dateline Zamboanga.